Ta shin geddyn jiarg voish Mannin, as ta shin daunsey ayns Lowender Peran. Cre'n fa ta rinkey Gaelgagh ymmydoil? Er y fa t'eh, my t'ou gollrish perform eh, t'eh gollrish teach bit beg da ny sleih elley voish çheer. Feer vie. So, vel oo meeiteil rish ram sleih voish çheeraghyn elley ayns shoh? Cre'n çheeraghyn? Well, ta carrey aym voish Cornwall. England. Shen kiart. T'eh such a person yn çheer ain. Vel ad toiggal c'red t'ou jannoo? Vel ad toiggal daunsey? Well, foddee dy chooilley çheer. My ta mee voish planaid elley as cha row fys aym mychione Mannin ny daunsey, c'red t'ou goll dy ginsh dou mychione daunsey? C'red ta mee jannoo? Dy vel eh red mie dy gynsagh. Cre'n fa? Er y fa t'eh goll ginsh dou mychione yn çheer ain as t'eh ginsh da sleih, cha nel eh gollrish dauns elley. Er y fa t'eh only daa team rinkey Gaelgagh ayns yn Ellan Vannin. Feer vie. So, cre mychione yn aght t'ou jannoo daunsey? Well, ta jees reddyn ta shin jannoo, ta shin cur ad heose myr tonnyn, as kuse dy traaghyn ta shin just cur ny laueyn er yn hips ain. Feer vie. As vel oo goaill taitnys ass jannoo shen? Ta. Ta. As cre'n daunsey va share lhiat? C'red t'ou jannoo ayns shoh? S'mie lhiam sticks. Ta. Ayns yn fer ta mee jannoo. Ta. Magifer. Ta. Clue. Ta. S'mie lhiam. S'mie lhiam. S'mie lhiam. Magifer. S'mie lhiam. S'mie lhiam. Ladies. S'mie lhiam cummey thie. Cre myr dty chione, Fraser? Really maddagh. Feer vie. T'ou feer vie ec shen, nagh vel? Ta. Cre'n fa dy vel eh ymmydoil? Vel eh goll dy ghra reesht? Dy gynsagh as dy, like, support yn çheer. Feer. Represent. As cre my-nyn-gione, c'red t'ou goaill taitnys ass tra t'ou daunsey? C'red t'ou... S'mie lhiam ooilley ny kesmadyn. Ta just tree lhiam. Ta, s'mie lhiam yn fer ta jannoo ayns yn dance cliwe. Ta. Yeah. Bouncy. Bouncy. Vel oo geearree gra red ennagh elley mychione Lowender Peran? S'mie lhiam Lowender Peran, er y fa ta ram dy yannoo as gollrish jeh ren shin goll gys yn arcade, ren, as foddee jiu ta shin goll gys yn aquarium, as t'eh feer vie. Cre mychione ooilley ny stoo ta goll er ayns shoh ec y feailley hene? Ta ram stoo goll er. Ta shin goll gys shoh dy ginsh da sleih cre'n aght veih çheer shoh, as eisht t'ad ginsh da shinyn cre mychione yn çheer. As ta shin ginsh da adsyn cho mie ta shin ec rinkey. Feer vie. So, quoi t'ou meeiteil rish hannah? Vel oo meeiteil rish sleih voish çheeraghyn elley? Dottie, cre t'ou goll dy ghra? Ta mee s'mie lhiam yn 19. S'mie, feer vie. Vel oo meeiteil rish peiagh erbee elley voish çheeraghyn elley? Ta, voish Bretin. Feer vie. As vel oo gynsaghey yn sleih voish Bretin? Ta, Catrin, t'ee daunsey jiu. Feer vie. Ta. Voish Bretin. Well, cre t'ou laccal ginsh dou mychione Lowender Peran as daunsey? S'mie lhiam goaill part jeh. As ta yn meeiteil rish caarjyn. Aim dy jishtal ooilley jeh as jannoo son yn ynnyd. Oh, ta mee like Ned.